Wel, a fi a chi am daith fach rownd yr ardd i ddechrau gyda'i. Tu ôl i fi y shed oll bwysig, a tu ôl i fi fy'n co, tŷ gwydyr sydd felly'n fwy pwysig. I gyd mae dy fi ryw 1, 2, 3, 4, 5, 6 o weliau. A wedi mynd i cynllunio beth sy'n mynd ble eleni, ond fi'n credu bod digon amser dy fi ar y nwylo i allu wneud ni eleni, ond ie, dyma'r ardd yn ei gogoniant. Reit, fi'n mynd i rannu dy chi dros yr wythnosau nesaf, gobeithio bod dim ots dy chi be fydda i wneud dy'r amser sy'n ar y nwylo i. Fi'n mynd i wneud tym bach mwy o rhywbeth sy'n wedi bod yn ddiddordeb mawr i fi ers blynydde, sef garddio. A heddi, fi'n mynd i fod yn plannu hadau ffa yn yr ardd. Mae peth dy fi mewn potiau eisios. Rai o ryw 2 blynedd yn ôl, ffyndes i'n mynd i hen bacyn i'w reina, gobeithio down nhw. Os na, mae rhaid i fi blannu yn y gwely ma. Wedyn ni heddi, dyma be fydda i'n neud yw plannu hadau ffa yn y gwely ma. Mae eisiau paratoi'r gwely gyda. Eisiau gwneud yn siŵr bod y pridd modd fan cymaint fel blawd y gallai gael. Dwi'n yn bwysig am dy ffa, achos maen nhw'n eitha tough, maen nhw'n trwy unrhyw beth, ond mae eisiau rhai pob cyfle allai iddyn nhw gael tifu yn yr achos cynta. Felly bod e'n swnio'n rhywbeth amlwg iawn, ond synnech chi pwy mor rwydd mae rhywun yn colli resio hadau heb roi'r ffyn bach ma i atgoffa hunan o ble maen nhw. Whoops. I'r garddwyr profiadol yn eich plith, falle bod hwn yn eich taro fel gwely bach i gymaint o hadau. Y gwir yw, mae'n siŵr o fynd yn wely mwy yn y pen draw. Os i fi'n gweld bod y planhigion bach yn ormod o dyrfa, fe na i dyneio peth arnyn nhw a'i plannu nhw rhywle arall wedyn. Byddai'n plannu'r ffa rhyw 2 fodfedd o ddyfnder yn y pridd a rhyw 4 modfedd ar wahân. Bod y compost sydd yn gompost i fi wedi creu'n hunan o wastraff gardd ar hyd y blynydde yn ddigon cyfoethog i difyr ffa. Wi'n licio roi rhyw help llaw i'r hadau trwy roi rhyw dymed bach o wrtaith ar eu pennau nhw. Hwna gyd sy'n ar ôl i wneud nawr yw sgrifennu ar ddarn bach o blastig i ddangos a roi yn y gwely i ddangos beth sy'n na. Rhaid gwybod bod fi'n anghofio, ynddo fe.
Na beth yw job heddi yw rhoi peth letys i dyfu. Na gyd sydd 'da fi yn y pot ma yw lanid fyna o hen bolystyrene iddo gael dreino ac i byd o gosaffu gormod o gompost, a wedyn ni just compost o'r bag. Sdim isie hwnna, mae hwnna'n rhy gyfoethog mewn ffordd, ond na beth o dyfu, wedyn ni mae'n hen ddigon da. Wy'n plannu nhw'n weddol agos i ddechrau gyda, achos byddai'n teneuo nhw wedyn ni. Os allai agor y pacyn. Ddigon am nawr, a just rhyw ddwstad o gompost ar ei benne. Dim gormod o drwch, ble maen nhw'n mynd i stryglo iddo trwyddo, ond mae hwnna'n iawn, fi'n credu. Bydd sawl planhigyn mewn hwnna. Mae'r amser ma'r flwyddyn i'r garddwr yn un sy'n llawn y ddewid cyffroes o'r hyn sydd ddod yn ystod y flwyddyn, ac mae'r prysurdeb sydyn yn dod fel tipyn o sioc ar ôl misoedd diog y gaea. Y jobyn nesaf yw plannu'r garlleg. Mae'r gwely, fi wedi paratoi'r gwely ysbel fach, na gyd sydd eisiau fi wneud nawr i roi bach o wrtaith, a wedyn i plannu'r bylbiau i hunain. Fe welwch chi bod fi wedi creu rhyw bantau bach yn y gwely i ddangos i le mae'r hadau, y clofau i'w plannu. Mae gofyn bod yn eitha dethol wrth blannu garlleg a dim ond defnyddio'r y hadau tewa mwyaf iach i golwg. Mae eisiau twli'r rai sy'n edrych yn bach o wantan neu'n denau neu falle'n edrych fel sy'n wedi dechrau pwdri. Reit, yna gyd i fi wedi wneud fyna yw twli nhw yn fras i le maen nhw'n mynd i gael eu plannu, i claddu, a na be fi'n mynd i wneud nawr. Mae gofyn plannu garlleg yn ddwfn rhyw fodfedd a hanner, 2 fodfedd yn y pridd. Mae gofyn hefyd i plannu eu penolau sialawr. Os cawn nhw i plannu benni weired, dyfa nhw byth. So, goiau hwn fan hyn nawr. Fel bod fi ddim yn colli nabod ar y garlleg yma. Reit, na diwethaf yn nhw mewn. Maen nhw'n hwyr yn mynd mewn eleni. Fel arfer, fi'n licio rhoi tym bach o rew iddyn nhw. Yn ystod y gaea, maen nhw'n gweud bod nhw'n hollti'r hedyn yn wahanol rannau wedyn i greu'r bylben. Sa'n siŵr, wedi cael llwyddiant yn plannu nhw'n mor hwyr a hyn o'r blaen, wedi wir yn becso. Na ni. Tym bach o jiws bywyd amdani yna.